Njengoba izwe libheke ngabomvu inkulumo ezokwethulwa ungqongqoshe wezemali namhlanje, izakhamuzi zaseMakhwaleni eLusikisiki e-Eastern Cape zinethemba lokuthi ungqongqoshe uzobeka eceleni imali eningi yokuthi kuqale ukwakhiwa kohlelo lwamanzi iMzimvubu Water Project. Lolu hlelo oluzodla amabhiliyoni amarandi kuzokwakhiwa ngalo amadamu iLaleni, iNtabelanga kanye neMakhwaleni. Iphulo lamanzi iMzimvubu lacetywa ukususela kunyaka ka-1962 kodwa laqalisa ngo-2005, nalapho ulwakhiwo lwalo zange lugqitywe njengoko inkampani yokwakha yavele yalishiya phakathi. Oko kwakubangelwa iyantlukwano phakathi kwenkosi naloo nkampani. Isizathu sokuba bathuthe ngoba ikumkani ngelo xesha, ukumkani Thandizulu, wayenesikhalazo sokuba eli damu, le project inkulu kangaka isakhiwa emhlabeni wam wamakhwalo engayazi ekumkani, kutheni na? Angaphezu kwama-600 000 amakhaya kwizithili i-OR Tambo, Alfred Nzo kunye neJoe Gqabi aza kuxhamla kweli phulo ngokuthi afumane amanzi okusela kwanokunkcenkceshela. Okwangoku abahlali baxhomekeke kwimithombo engakhuselekanga yamanzi, bencediswa nazizilwanyana ke phofu kuyo. Uba belikhona belizosincedisa elaa damu ngoba abantwana bethu bebezosebenza phaa, nalo belizokwazi uba linyuse iindlela zamanzi, kubekho indlela yamanzi eza kuthi sihlupheka. Intswelangqesho kulutsha icace gca ezitalatweni zaseMakhwaleni, nalapho ulutsha luthe saa luyabula ezitalatweni. Ulwakhiwo lweli dama beluza kudala amathuba engqesho kubahlali, luphelise intlupheko ze luphuhlise nezakhono. Akho nto siyifumanayo thina esenza nathi njengoba sibatsha sikwazi ukufumana amathuba engqesho, sikwazi ukuba sibe nesonka, ingalali ikati eziko. Siyasokola thina singamaleyiti, thina singamantombazana, ekukheni amanzi. Sitya amanzi angacocekanga. Singavuya kakhulu ukubana singenzelwa idami ukuze sifumane amanzi. Iinkosi, amafama kunye noosomashishini abasakhasayo kwiindawo ekuzokwakhiwa kuzo la madama amathathu nayinxalenye yeMzimvubu Water Project ase urhulumente enkundleni emnyanzelisa ukuba aphumeze liphulo lixabisa iibhiliyoni zeerandi. Kwiindaba ze-SABC, ndingufundiswa Mhlekude eMakhwaleni, eLusikisiki.